Ini sampun saja durusang. Wih, jeg jegég-jegég gati ibu-ibu PKK-né. Sampun uli sumbangan mapayas, nggih. Élingang ka pura mabakti, sampunang lali makta canang sakti. Nggih, ajegang basa Bali, malarapan antuk sapuh bakti. Om Swastiastu. Nah, sané jani, tiang lakar nuturang satua sané mamurda Mén Sugih tekén I Mén Tiwas. Pirengang nggih. Ada tuturan satua Mén Sugih tekén I Mén Tiwas. I Mén Tiwas saja buka adannyané tiwas. Jlemané tiwas nénten. Dengin arta brana, kadi rasa ané lakar daar sabilang wai, ia enu kuangan. Geginan I Mén Tiwasé tuah ngalih stang lan paku, lakar adepa ka bengkeng. Nanging yadiastun ja ia tiwas, sakéwala solahnyané melah pesan. Bakti ring Sang Hyang Widi, seleg magarapan, demen mapitulung, sing taén ia uluk-uluk tiwas. Nah, ada buin besik madan I Mén Sugih. I Mén Sugih saja jlemané sing kuangan apa. Sakéwala solahnyané jelé pesan. Momo, iri ati, tur demen ia uluk-uluk anak lénan. Nah, kacerita ané jani, I Mén Tiwas lakar ngidik api ka umah I Mén Sugih. Kéné abaktiané I Mén Tiwas. Om Swastiastu, Swastiastu, Mbok, Mbok. Masaut lantas ia I Mén Sugih mara bangun. Ah, aruh, nak nyén kadéné nak semengan suba Swastiasta, Swastiastu. Tiang, Mbok. Eh, Nyai Tiwas, ngudiang Nyai semengan suba gelar-gelur? Anu, Mbok, baang ja tiang ngidih api, Mbok, nggih. Apa? Ngidih api? Duh, saja jani jelema tiwas. Kanti api Nyai tusing ngelah. Nah, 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 kéné nah. Jani jokin icang malu kutu. Yén suba kedas Nyai ngidih kutun icangé, baang ja Nyai ngidih api, lantas buin ajokin. Kénkén, nyak. Nyak lantas ia I Mén Tiwas ngejokin kutun ia I Mén Sugih. Srét. Maan aukud, klepik, klepik, sék, sék, sék. Maan buin aukud, klepik, klepik. Ngadi suba lantas ketengai, mara I Mén Tiwas suud ngejokin kutun ia I Mén Sugih. Ditu lantas ia I Mén Tiwas baanga ngidih api lantas acrongcong. Piliang pesan keneh ia I Mén Tiwasé, tur ngéncolang ia mulih laut nyakang wastu. Di jumahné, I Mén Sugih jeg buin ia masiksikan. Oi, Déwa Ratu, jeg bakada buin aukud. Ngéncolang ia I Mén Sugih ka umah ia I Mén Tiwas. Eh, Tiwas, Tiwas. Né, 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 tolih, apa gaé nyainé magarapan? Icang maan kutu buin aukud, jani ulihang, ulihang bas icang ka konak. Saut lantas ia I Mén Tiwas. Nih, Mbok, ampura, Mbok, nggih. Bas ané tuni totolon, suba jakan tiang, Mbok. Nah, sing kénkén, ento suba anggo pasilih. Bas, tan suba dadi nasi totolon. Yén tiwas, sing nyidang ngomong apa. Neked jumahné, I Mén Sugih buin ia ngéncolang ka umah I Mén Tiwasé. "Éh, Tiwas, tuni nyai masih ngidih apin icangé, jani uliang, uliang apin icang totonang." Apin ia I Mén Tiwasé jemaka tekén I Mén Sugih, nganti gesang buin apesel gedé, brondonga tekén I Mén Sugih. I Mén Tiwasé sing nyidang ngomong apa. Nah, kacerita buin maniné, I Mén Tiwas ondéna mupuk padi tekén I Mén Sugih. Ditu ia I Mén Tiwas lakar upahina baas duang crocong. Puk, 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 puk. Kaplak, kaplak. Uli semengan suba I Mén Tiwas numbuk padin ia I Mén Sugih. Suba lantas tengai, suba I Mén Tiwas numbuk padin I Mén Sugih. Ditu ia I Mén Tiwas baanga baas duang crocong. Liang pesan keneh ia I Mén Tiwas, tur ngéncolang ia mulih nyakan baas totonang. Di jumahné, I Mén Sugih buin ia napin-napinin baasné. Mih, jeg bakata latah buin dadua. Ngéncolang buin ia I Mén Sugih kemu ka umah ia I Mén Tiwas. "Éh, Tiwas, Tiwas. Né, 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 né. Apa gaéné né magarapan? Ibi ngejuk kutu sing kramang, jani numbuk padi sing kedas. Jani, uliang, uliang baas icang totonang." Kéto abekiné I Mén Sugih. Saut lantas ia I Mén Tiwas. "Nih, Mbok, ampura, Mbok, nggih. Baas usan totonang suba jakan tiang, Mbok." "Nah, sing kéngkén, ento suba anggo pasilih." Baas ané suba lakar dadi nasi totonan, jeg abenina mulih tekén I Mén Sugih kanti kakuskus sané makejang bosok. Ditu lantas ia I Mén Tiwas ngeling sigsigan, menehang lacur nasibné. Duh, Hyang Widi. Nguduh napi iwang titiang, aduh. Nguduh kéné lacur titiang manumadi. Sedih sigsigan ia I Mén Tiwas nyeselin lacur idupnya. Nah, kacerita ané jani, ri sedek dina anu, I Mén Tiwas luas ka tengah alasé lakar ngalih saang lan paku. Ditu ia sesek korék ngalih-ngalihin saang sambilanga mipik paku. Sedeng iteha I Mén Tiwas ngalih saang lan paku, sagetang teka ia I Sang Kidang. Tuk, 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 tuk. "Éh, Tiwas, Tiwas." Wih, makesiab ia I Mén Tiwas, nepukin ada kidang bisa mamunyi. "Éh, Tiwas, Tiwas, ngudiang ditu krasak-krusuk?" Masaut I Mén Tiwas. "Sugra Jero Kidang, tiang tuah ngalih saang lan paku nika, Jero." "Éh, Tiwas, né mai ja paakin ira. Yén nyai nyak, seluk, seluk yit irané, di duata petang irané tekén nyai." Sambilanga jejeh, nyak ia I Mén Tiwas nyeluk jit I Sang Kidang. Sugra Jero Kidang, jeg seluka lantas jit kidangé sada banban. Mara kedeng limané, wéh, makesiab ia I Mén Tiwas, nepukin limannyané pek misi mas wiadin selaga. "Ratu Betara, napi pasuécan Ratu tekéning titiang niki, Ratu?" Mara oka I Mén Tiwas ngaturang suksma tekén I Sang Kidang. Jeg dapetanga I Sang Kidang suba ilang. Liang pesan keneh ia I Mén Tiwas, tur ngéncolang ia mulih tur ka peken. Di pekené emas lan Tur ia matakon. "Eh, Tiwas, Tiwas, dija Nyai maan mas-masan bek kéto, ah? Misi makalung, bungkung, magelang, maling Nyai ya?" Kéto abetnyané, I Mén Sugih. Saut lantas ia I Mén Tiwas. "Anu dogén, Mbok, boya ya titiang mamaling, Mbok nggih. Dugasé dina anu, tiang luas ka tengah alasé, lakar ngalih saang lan paku. Ditu tiang nepukin ada kidang. Laut orahina tiang nyeluk jitné, mara seluk tiangé, jeg bek liman tiangé misi mas lan slaga." Ningeh munyin I Mén Tiwas buka kéto, jeg ngéncolang ia I Mén Sugih mulihné, mapangango mapi-mapi dadi anak tiwas. Ditu lantas ia I Mén Sugih luas ka alasé. Di tengah alasé, I Mén Sugih mapi-mapi ia ngalih saang sambilang mipik paku. "Aduh, nak kija kadén kidangé, jeg sing teka-teka." Jeg teka lantas ia i sang kidang. Tuk, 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 tuk. "Eh, manusa, manusa, ngudiang ditu krasak-krusuk?" Dong pesan atiné I Mén Sugihé, sawiréh kidangé suba teka. "Aduh, Jero Kidang, tiang tuah Mén Tiwas iko, Jero Kidang. Aduh, seduk pesan basang tiang, Jero Kidang. Uli puan tiang tusing nyakan, Jero." "Nah, lamun saja, lamun saja Nyai jelema tiwas, né, seluk, seluk jit nirané, ditu ada pabang nirané tekén Nyai." Pih, demen pesan keneh ia I Mén Sugihé, ngéncolang ia nyeluk jit sang kidang. Jeg seluk, mara macelep liman ia I Mén Sugihé, jeg makija maan jit ia i sang kidang. Ditu lantas I Mén Sugih baega ka tengah betbeté, ka tengah dui-duiné. "Aduh, ampura tiang Jero Kidang, iwang tiang Ratu, lébang tiang Jero Kidang." Munyin I Mén Sugihé sing padingehanga tekén i sang kidang. Jeg terus I Mén Sugih orosa ka tengah betbeté, ka tengah dui-duiné. Neked lantas di sisin tukadé ané gedé, mara I Mén Sugih lébanga tekén i sang kidang. Ditu ia I Mén Sugih ulung ngedebluk, sing inget kén padewekan. Makelo-keloné I Mén Sugih mara ia inget, jeg dapetanga makejang limané sét-sét korék, sebuh tur magetih. "Ratu Hyang Widi, nguda kéné panadiné Ratu. Ampura iwang titiang Ratu." Ditu lantas ia I Mén Sugih megaang mulihné. Makelo-kelo I Mén Sugih ngemasin mati. Nggih, yén cutetang titiang daging satuané wau, sampunang pesan iraga nulad parilaksanan ia I Mén Sugih. Setata momong, iri ati, tur demen nguluk-nguluk timpal, sinah baya pacang tepukin iraga. Lan, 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 tulad parilaksanan ia I Mén Sugih, I Mén Tiwasé. Seleg magarapan, demen mapitulung, bakti ring Ida Sang Hyang Widi, sinah bagia pacang tepukin iraga. Ala muah, ala tinuun, ayu kinardi, ayu kinanti. Oh, to, to, to. Ada guak ngaba kuud, satua bawak suba suud. Om Santi, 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 Om. Inggih, punika wau pamilet sané nomor undi 43. Sané mangkin kalaturang antuk pamilet sané nomor undi 44.